contexte humanitaire d'aide aux sans-papiers, vous apportez finalement un soutien aux clandestins et vous les encouragez à venir sans cesse plus nombreux en France. En agissant ainsi, vous vous rendez complice de la pression migratoire de notre pays, qui est de nature à mettre en péril notre pays, notre culture, notre mode de vie, notre niveau de vie, et qui pose en outre un problème majeur sur le plan sécuritaire. C'est pourquoi nous ne pouvions rester sans réaction et vous laisser apporter ouvertement votre soutien aux clandestins, ce qui est de plus contraire à la loi. Nous demandons l'application de la loi. Nous exigeons l'expulsion de tous les clandestins et nous demandons des poursuites pénales contre ceux qui les soutiennent. Expulsion des clandestins! Expulsion des clandestins! Expulsion des clandestins! Expulsion des... Les véritables criminels dans cette affaire sont ceux qui, par leur attitude, entretiennent le mythe de l'Eldorado européen. Ce mythe qui pousse chaque année des milliers de personnes à tenter des actions désespérées qui bien souvent se terminent de façon tragique. De plus, vous tous ici réunis agissez comme de véritables hypocrites. Derrière votre paravent d'humanisme se cache la volonté d'encourager les régularisations massives et donc de faire supporter à l'ensemble de la collectivité les contraintes financières et sociales de vos choix personnels. C'est pourquoi nous tous réunis aujourd'hui demandons l'expulsion immédiate et définitive des sans-papiers et des poursuites judiciaires exemplaires contre ceux qui les soutiennent. Je vous remercie de votre attention. Expulsion des clandestins! Expulsion des clandestins! Expulsion des clandestins!